ХӀа, шу шиза дӀаволу. Бераш мича ду? Хьабохуш, хьабохуш. Сибил, хьо шал хьалу. Шу муха долура? Ва, я сам. Айса, шу ва муха долура? Нормально? По приказу отступить дира. Пойдёт. Цхьаьнга хим дац чо. Нефти, нефти. Шамил. Я! Шал хьайоьцуш, шал хьайоьцуш. Я же думал, багаж. Шамил, вежа ма ве, Шамил. Эй, Шамила! Валлахь, ас машен тӀекхочу, даим цхьацца олуш ву-кх. Машен. Хьасаро, машен. Слушай, Кемал, сейчас дальше Кемал. Ма, ма. Джагар, натирай, натирай. Горах делать нечего. Чё, успешно тогда, ой. Москва метро ехать могу. Шеке, опять же, меча, да, вот. Примерно. Машен я, са чу хаа вер, я, са массара хьалатат чу хаа вер, машен я.